Цхьаькха метташка йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم: «إذا جاءكم الزائر فأكرموه», дукха даха шоай, кхыча юртара саг хьавеча, хьаьша веча, цун сий делаш, бӀаргхьа белаш. Из дӀачуваьккхе Ӏохоавелаш. Цунна хоза хетаргдола къамаьл делаш, цунна хозагӀа болаш бола кхачий шуй юкъатделаш, эздий наьха къамаьлаш тӀакхур агӀор из. Хьо денз Ӏарбаша иман диллалехь тӀехьа, кхаь ден, кхо ди, кхо бийса хьаьша дӀаденна шарӀо. Кхаь ден, кхаь бус хатташ хиннадац Ӏарбаша, фу леладу Ӏа, зе долаш вий хьо, малув хьо, мичара воагӀа. Чува мегаш вий аьлча, хьачувала аьнна, хьачу а ваьккха, Ӏо а хоаваь, кхаь ден, кхаь бус цунга хьажа везаш хиннав хьо. Хьал вайна юкъе лаьтта-лаьтта тахан дистхила Ӏадат да шоана из, акхар хьаьшийца тахан латташ да. Дий? Хьора акхар боккхийчар хьаоттадаь, отдельно ши маьнги болаш, отдельно гӀанд истал долаш, шолха Ӏаткъулла мотт а болаш, биъ гӀайтту а болаш да хьаьшийца, дий, лаьтта да гӀалгӀай каждый цӀагӀа. Но тахан стройка хьежа волаш вола цхьа зӀамсаг вац хьаьшийца отдельно стройка еш. Проект хьахьокхал хьаяьча. Цхьанне яц. Хьал из эшам ба чӀоагӀа. Маккан чу Пайхамар ваьннав аьнна хеза а хеза, цу метташка чувена, хьа а вена, дӀа метташка хьажцӀен юхе Ӏо а хайна, тӀаккха из лечкъаш волга ха ма хой цунна. КӀаллатташ бола Маккий аьлаш, Макка доацаш ха ма хой цунна. Хетта дац цо. Эхь-ваьнна дӀаводаш, турпал Ӏаьла бӀаргавайнав из. ХӀай, кхыча юртара саг вий хьо, хьавале соца аьнна. Значит, кхыча юртара саг хьа юрта цхьаннахьа Ӏохайна вагӀаш, чу а ваха дика къонах Ӏоховргвац. Из яхар да. Хьа а валаве Ӏохайна, шоай ман бийса яьккха, фу леладу Ӏа, малув хьо, цӀий хаьтта яц. Уж Ӏурра дӀа а ваха, маьждиге Ӏохайнав, шоллагӀа бийса юхаводаш, фусам йицъеннай хьона, аьннад цунга Ӏаьла. Хийзар мичахьа хиннав хац хьона хьо? Хьавале. Ши бийса яьннай, кхо бийса яьннай, диълагӀча Ӏийжа аьннад цо: хӀа, маьрша воагӀа, малув? Мичахьара ва? Фу леладу Ӏа? Ӏа сона чӀоагӀа дош лургдале, къонахчун дош лургдале, даьттад цар. Херхо ах ваккхий догӀа деш хиннадац цар, лургда, деннад аз. Даар деций? Иштта хезадар сона. Пайхамар ваьннав, ва везаш кхаьчав хьо. Ва, турпал Ӏаьла воша ма вий. Ва везаш кхаьчав хьо. Из Дала вайта пайхамарашта юкъе пайхамар ва. Из эггара тӀехьара пайхамарашта юкъе пайхамар ва. Хьажал, со из волча дӀаводаш ва хьона. Цхьа моттиг хӀама хуле со да, цхьа хий Ӏомохкаш волаш санна хьаверзаргва хьона. Со зуцуш санна тӀехьаваргва хьо, аз цига дӀавугаргва хьо, иштта вугав цо. Хьал, цар лаьтта ара валла иман диллалехь. Кхаь денна, кхаь бусса мичара воагӀа хьо, фу леладу Ӏа, зе долаш вале хьо, оалаш хиннадац къамаьл царна. Из да из Элчано аьннар, дукха даха шоай, хьаьший лерхӀам бе, хьаьша тӀаэцаш хила, хьаьша чу ца воагӀаш дола ковна беркат дац шоана, Даьла дика дац шоана, яхар Пайхамара цӀерагӀа къамаьлашта юкъера къамаьлаш доагӀа. Цудухьа ер да из: «بئس القوم قوم لا ينزلون الضيف». Даьла, во къонахий ба хьаьша чу ца воагӀаш, йоах Пайхамара. Имам Ахьмада дийца цӀена къамаьл да хьона из. Даьла, во фусам я, во нах ба хьаьша чу воагӀаш боацараш. Даьла, Дала цхьа гӀодам техад хьона тӀаккха. Вай боккхий нах кӀеззига кӀириг кхаьчача тӀа хьайри булаш хиннаб, Даьла, бӀаьхча кӀира ма даьнна ца волча хьаьша ца воагӀа, фуд хьогӀ яр яхаш. Турк волаш болаш хиннаб, тоха деза гӀод тоха цунна, тхьамадага хоатташ хиннад, имамага хоатташ хиннад, тоба деш хиннад, Даьла хьоахавеш хиннад, хӀана кӀираш даьха бац уж хьаьша чу ца отташ. Даьла, цхьа гӀод дий хьона, цхьа гӀод хьаьша дий хьона, яхаш уйла еш хиннай цар. Бусалба наха из уйла еш хила беза, бусалба нах хьасовбовла беза, бусалба нах цхьоагӀо яхаш йола хӀама хьаотта еза.